Kita mulai lah. Nggih. Jadi sebelum kita membaca kitab Siyarus Salikin, sama-sama kita membaca Astagfirullahaladzim. Mudah-mudahan kita diampuni segala dosa-dosa kita, dosa orang tua kita, dosa keluarga kita, dosa jiran tetangga kita, dan dosa seluruh muslimin muslimat. Mudah-mudahan istighfarnya kita, astagfirullahnya kita, mudahan pian diterima. Dan mudah-mudahan hati kita jua ikhlas mengucapkan astagfirullah tu lah, mudah-mudahan ya Allah, amin. Jadi mulutnya kita astagfirullah, hatinya kita jua bapadah, hatinya kita jua baucap, baucap hati kita, diisi hati kita, jangan sampai kosong leh. Dalam hati kita minta ampun lawan Allah Ta'ala ya Allah. Mudah-mudahan, tapi insya Allah, apa jar? Insya Allah diampuni ya Allah. Insya Allah diampuni. Yang kedua kita membaca asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammadar Rasulullah. Mudah-mudahan kita selamat seberataan dunia akhirat. Mudahan selamat. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. أستغفر الله العظيم. أستغفر الله العظيم. أستغفر الله العظيم. أشهد أن لا إله إلا الله وأشهد أن محمدا رسول الله. أشهد أن لا إله إلا الله وأشهد أن محمدا رسول الله. أشهد أن لا إله إلا الله وأشهد أن محمدا رسول الله. صلى الله عليه وسلم على به ما نوى شيخنا وبه سلفنا الصالح وبه سند إليه ومشايخنا وأستاذنا ووالدينا وأجدادنا ولجداتنا ولجميع المسلمين والمسلمات والمؤمنين والمؤمنات الأحياء منهم والأموات بسر الفاتحة. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. الرحمن الرحيم. مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم. صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. رب اغفر لي ولوالدي. آمين. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. الحمد لله رب العالمين. الصلاة والسلام على سيدنا ونبينا وحبيبنا وشفيعنا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم العزيز العليم. عدد كل حرف كتب ويكتب أبد الآبدين وظهر الظاهرين. رضي الله عنا وعنكم وعن المسلمين. وقال رضي الله عنه: ولا يخرج عن مشيئته لفتة ناظر ولا فلتة خاطر، بل هو المبدئ المعيد الفعال لما يريد، لا راد لحكمه ولا معقب لقضائه. Itulah, itulah. Artinya, tiada keluar daripada kehendak Allah, tiada keluar daripada iradatnya Allah, barang sekelip mata, dan tiada keluar daripada kehendaknya itu barang satu gerak cita-cita atau lintasan yang di dalam hati. Tetapi Allah itu yang menjadikan akan permulaan segala mungkin itu daripada adam, daripada tiada kepada wujud, kepada ada. Dan Allah yang mengembalikan ia akan keadaan segala yang mungkin itu, terkemudian setelah daripada adam ia akan dia kepada wujud, kepada ada akan dia. Nggih. Nah, jadi ini malam kita membahas tentang masalah tauhid nih, tentang masalah iman, tentang masalah sifat Allah Ta'ala, yang Allah Ta'ala itu wajib kita imani, wajib kita mengiktikadkan bahwa beliau bersifat iradat lah, ya. Iradat tu berkehendak. Jadi di antara pengertian iradat di sini bahwa kita harus beriktikad, kita harus berkeyakinan bahwa Allah Ta'ala nang menggerakkan, nang ada di dalam hati kita, gerak cita-cita nang ada di dalam hati, kita yakin Allah itu nang menggerakkannya. Dan apapun barang nang ada di alam semesta, semuanya dahulunya tuh kada ada, ndak ada dahulunya. Nah, ndak ada. Setelahnya itu ada, Allah nang maadakan. Dan setelahnya ada pun pulang kena dikadaadakan pulang. Artinya ditiadaakan pulang. Nah, itu panggawian Allah kita lah. Nah, itu gawian sidin. Ya, nah, mudah-mudahan lah kita yakin, ya Allah. Mudahan kita yakin. Ilmunya kita sudah ada, tinggal yakin aja lagi lih. Ya, mudah-mudahan. Nya keyakinan itu apa? Keyakinan itu tergantung daripada ilmunya. Apabila ilmunya dunia, keyakinannya jua bukahnya ke dunia jua. Nah, tapi kalau nya keyakinannya akhirat, keyakinannya ilmu agama, insya Allah. Insya Allah ilmunya nang ilmunya tu ilmu agama, keyakinannya tu umpat ke ilmu agama inya, ya kalo lah. Insya Allah, nang kaya sebagai contohnya kita, ya kalo. Nang kaya di kisah apa tu deh, nang kaya kakanakan, jar urang bahari apa, kakanakan orang beisi anak itu jar, ada ja rezekinya, ya kalo lah. Nah, itu keyakinan agama tak, itu keyakinan dalam kitab tak, keyakinan nang baik-baik tak, keyakinan nang daripada Nabi, ya kalo. Kaya itu. Nah, kalau keyakinan dunianya kada tahu di situ, bahkan bisa menolak itu. Ujar inya, munnya ada duit, hanyar anak tu ada. Nah, itu pang berbeda, ya kalo. Tergantung ilmunya jua, tergantung ilmunya, tergantung ilmunya. Amun orang itu hibak lawan ilmu agama, insya Allah keyakinannya tu mantap jua, lih. Mantap, asalkan ilmu agamanya tu hibak, banyak, bagus. Tapi kalau ilmu agama tu kadada atau kada bisa belajar, ya otomatis kada bakal mau kuat jua keyakinan inya. Lih, kada kuat jua, kada kuat. Yang sebagai contoh, umpamanya kita beisi bini tuh, contoh aja pang lah, ngarannya si Aluh. Si Aluh ini inya gawian saban hari atau nang inya sekolah, kada sekolah agama. Jadi keyakinannya tuh kadada sama nang ada di dalam kitab agama tuh. Kada mungkin sama, karena ilmunya kada ilmu agama. Nah, itu pang, ilmunya kada ilmu agama. Karena kebanyakan otak tuh isinya ilmu dunia. Jadi kita tersusah sedikit handak memasukkan di agama nih, tersusah. Tapi insya Allah kalau buhan pian ni baik ai, Allah padahi aja tuh, insya Allah. Lawan jua insya Allah bini-bini pian ni alim-alim barataan, insya Allah, ya Allah. Tergantung ilmunya pian, tergantung ilmunya, tergantung ilmunya. Tergantung ilmunya, pendapatnya, kebiasaannya, kesehariannya, pergaulannya, tergantung itu. Mun bergaul ketuju di agama, umpat agama. Mun bergaul ketuju dunia, pasti umpat dunia. Kebanyakan kaya itu. Istilahnya lah, istilahnya. Walau kita sudah yakin Allah Ta'ala tu iradat, bersifat lah. Allah Ta'ala tu berkehendak, segala kejadian apapun semuanya tu atas kehendak sidin dah. Nah, tetapinya kita pasti jua tu lah melihati sebabnya. Kita harus hidup, kita, karena kita ni hidup di sebab. Ya kalo lah, kada hidup di alam malakut kada. Kita ni hidup di alamul ajsam, itu kalo. Alamul ajsam ni ada ngarannya jisim. Jisim tu nang kelihatan ni pang. Nah, jisim ni memakai sebab. Lain di alamul arwah, lain di alamul malakut, ya kalo. Lain, berbeda. Kita di sini memakai sebab. Nah, itu. Makai sebab kita di sini. Nah, itu pang, tergantung ilmunya, tergantung pergaulannya. Ya, mudah-mudahan Mudah-mudahan kita jua senang bergaul lawan nang baik-baik, senang bergaul lawan urang nang ketuju di ilmu agama. Masukannya jua kena agama jua, leh, ya, masukan agama jua. Otomatis mungkin kita dinasehatinya kah, ya kalau bisa. Karena kita nang bergaul di agama. Tapi kalau seandainya kita kada bergaul di agama, nah itu macam-macam kena. Bisa jadi maumpati urang itu tah, urang nang kada bergaul di agama. Seandainya nang urang kita gauli itu urang nang ketuju dunia, umpat dunia jua. Itu pang lah, itu pang. Nang jar-jar guru bahari tah, mun seandainya kita bakawan lawan urang bajual minyak harum, harum jua awak kita jar sidin leh. Mun seandainya kita bakawan urang nang basaung ayam atau nang katuju maingu ayam, babau ayam awak leh. Nah, itu pang. Mudah-mudahan lah. Mudah-mudahan kajian-kajian kita ni lah barikit leh, mudah-mudahan. Mudah-mudahan barikit ya. Jadi kita yakin udah, kita yakin bahwasanya tu Allah Ta'ala tu segala-galanya tu ya. Allah Ta'ala tu segala-galanya. Amun sidin bakahandak jadi, amun sidin kada bakahandak kada jadi. Mau di malam, mau di alam apa aja, mau alam arwah kah, mau alam ajsam kah, mau di alam malakut kah, alam apa aja, itu semua atas kehendak sidin. Ya kalau lah, nah itu, insya Allah. Mudahan yakin kita kaya itu lah, mudahan yakin, mudahan yakin, mudahan kita yakin. Mun seandainya kita yakin di situ lah, kita diberi musibah, ya Allah, kita diberi nikmat, yakin kita di situ, insya Allah menerima, pasti menerima. Insya Allah menerima. Inya sabar, syukur tu amaliyah sudah jadinya ya kalau. Tapi pusatnya sebelum itu apa, pondasinya, ilmunya dulu ya kalau lah. Kada mungkin pang urang dapat nilai sabar, urang tu dapat nilai syukur, kada ada pondasi, kada mungkin. Pasti pondasi itu ada, yaitu tauhidnya. Ya, jar guru bahari, urang bisa sabar 100%, tauhidnya jadi sudah. Tapi kalau urang kada bisa sabar 100%, setengah sabar nih, atau setengah syukur nih, berarti urang tu tauhidnya masih balum jua. Ilmu tauhidnya tu masih belum tuntas lagi dilajarakan, atau inya masih belum mengamalkan tauhid lagi. Nah itu, jadi kada kawa jua. Jadi sabar tu harus beserta ilmu jua. Syukur sama beserta ilmu jua. Harus ada ilmunya. Harus ada ilmunya. Leh, harus tahu, harus paham. Mun kada paham, kada mungkin bisa sabar. Leh, kada mungkin. Nah, kaya contoh musibah dibari. Mun inya maanggap ini janya lain Allah, umpamanya tah, berarti ilmu tauhid kadada. Tapi mun seandainya inya maanggap 100% jarnya Allah Ta'ala, otomatis sabar. Otomatisnya musti itu ada baisi ilmu tauhid, musti inya pernah belajar ilmu tauhid. Nah itu pang lah, itu pang. Itu boleh. Insya Allah, mudah-mudahan ya Allah, mudah-mudahan tampulu masih anuman ya Allah. Kita kuatakan keyakinan kita lawan Allah Ta'ala. Kita kuatakan keyakinan Allah Ta'ala. Sebagai contohnya ikam aja tuh baleh ke sini ya Allah. Ikam yakin dengan bermotor, dengan berhonda ikam ke sini. Yakin ikam sampai, yakin sampai. Tapi ilmu ikam sebatas pakai motor. Nah, seandainya ikam belajar ilmu, ilmu ikam nih belajar kada pakai motor, ilmu terbang nih ikam belajar. Bisa jadi datang ke sini terbang karena ikam belajar ilmunya. Ya lah. Keyakinan tu mengikut ilmunya. Keyakinan menyertai ilmunya. Mun ilmunya terbang, terbang jua keyakinan tu kena. Mun ilmunya behonda, behonda jua. Ya lah, Bang. Nah. Kaya si Dapa nih, ke sininya inya keyakinannya bejalan, bejalan inya ke sini. Ya lah. Nah, itu jua. Nah, tergantung kita aja lagi sudah. Apa nang kita handak tuntut? Apa nang handak kita cari ilmu? Ilmu dunia kah? Ilmu akhirat kah? Nah, itu aja lagi tinggal. Amun kita handak mencari ilmu akhirat, otomatis dibari tak masalah akhirat. Macam-macam akhirat tu kena dibari. Laduni, wahbi, karamah, ya kan lah. Banyak itu. Senang dunia, senang akhirat. Nah, itu tuh kalau akhirat tak. Nah, amun dunia, Bang, kada tentu senang dunia, kan? Mencari dunia tak, Masih belum tentu lagi mendapat dunia, apalagi akhirat. Kada mungkin, kada mungkin bisa mendapat akhirat kalau inya niatnya gasan dunia, kada mungkin. Kada mungkin. Nah, tapi kalau seandainya untuk akhirat, dapat dunia tu kena. Insya Allah dapat. Insya Allah dapat. Insya Allah dapat leh. Insya Allah. Mudah-mudahan leh. Mudah-mudahan kita tu niatnya baik aja. Mudah-mudahan bagus saja. Yakni adalah Allah Ta'ala itu yang memulakan, yang meawalkan akan keadaan segala mungkin itu daripada adam, daripada kadada. Jadi awalnya kita nang si mungkin nih, kita nih mungkin nih ala artian mungkin tuh baharu lah ya. Jadi kita nang baharu ini awalnya, dahulunya kita tuh kada ada, tiada, kadada kaytu maksudnya lah. Tiada, tidak ada nah, kaytu. Kita awalnya ya kalau kaytu. Ya lah ya, awalnya kita asalnya kada ada. Itulah kita. Kada boleh kita berkeyakinan kita dahulu ada sudah, kada boleh. Atau dahulu-dahulunya kita ada, kada boleh. Nah, itu tuh. Itulah kita ya kalau itu kita. Kita ini siapa ya? Kita, bumi, alam semesta, malaikat, batu apa nang diulah Allah, berataan nang diulah Allah tuh adam. Baharu semuanya tuh baharu. Semuanya itu apa? Asalnya kadada. Itu ya kalau lah. Asal awalnya kadada. Jelas saya kalau lah. Nah, itu yakin tuh harusnya. Kada boleh kada yakin. Wajib yakin. Asalnya nah, daripada Adam terdahulu kepada wujud yang pertama, kepada diadakan yang pertama, yaitu di dalam dunia. Jelas lah. Nah, di dalam dunia. Permulaan tak hidup, nah itu sudah mulai tak mulai betutulis dan malaikat tuh pian nih, betutulis dah malaikat sampai masa balig lah, masuk balig betutulis dah. Nah, besisibuk malaikat tuh betutulis catatan nang baik, catatan nang buruk itu dibawa mati kena. Nah, itu di dunia tak, bukan di akhirat, bukan di barzah kena. Dan adalah ia mengembalikan akan keadaan mungkin itu daripada Adam yang terkemudian. Nah, setelah kita hidup, maksud sidin adalah kita pulang dibalikakan, dibulikakan, dikembalikan kepada Adam, kepada kadada, kepada kadada lagi. Nah, itulah pian artinya kita kadada lagi. Mati, nah itu maksudnya kalau lah mati. Setelah daripada fana, daripada tiada, ia akan dia kepada wujudnya yang kedua. Di mana itu? Yaitu di dalam negeri akhirat. Nah, itulah pian. Jadi berapa kali hidup kita nih kena? Bang, berapa kali hidup? Dua kali kah, tiga kali kah, 10 kali kah? Dua kali hidup. Permulaan di dunia, yang kedua di akhirat. Nah, itu kita. Itu yakinlah, kada boleh setengah-setengah. Amunnya kita yakin hidup di akhirat, kita besangu ai. Kita belajar besangu ya kalau apa nang gasan disangu di sana tuh kita belajar ya kalau. Nah, sekira kita kada sasar, sekira kita kada kehausan. Ya paling kada kita disayang lah di sana ya kalau besangu untuk nang disayang aja. Sekira di sana tuh kita kada dipukuli urang, kada dimusuhi urang. Nang di akhirat aja pang nang terpenting lah. Adapun kita di dunia ini ya barang ai seala kadarnya kita. Kada apa-apa, seala kadarnya. Nah, seala kadarnya ya kalau seala kadarnya aja kita di dunia ini kada jadi masalah. Asal kita di akhirat tuh aman. Nah, itu intinya dulu ya kalau lah. Karena kita yakin aja sudah di dunia ini artinya setumat aja masanya tuh kada mungkin panjang dan kada mungkin kekal. Nah, adapun nang di akhirat tuh kekal. Nah, itu pang. Mudah-mudahan kita lah mengarasi nang kekal tadi nih. Mudahan kita karasi nang kekal, kita kada mengarasi nang dunianya ini. Mudah-mudahan hati kita tuh condongnya ke akhirat. Mudah-mudahan leh pian begamatan lah, begamatan, begamatan. Ya bagusnya pulang lah, kenapa jadi jar guru kita ngisahkan akhirat ini diulang-ulang. Jadi jaka bahasa tuh nya hati ini berubah-ubah pang. Kadang kalanya hari ini kuat, kadang kalanya esoknya kendor-kendor. Kadang kalanya jua bilang handak habis lalu kandorannya sudah. Iih, jaka pagat-pagat sekalian jaka tali nih. Iih, jadi bagus saja ujar guru akhirat tuh diulang-ulang lah, kada papa. Boleh aja lah diulang-ulang ya kalo. Sekira maanukan gasan kitanya ya kalo. Ternyata gasan pribadi ulun pang, ulun ni kadang bisa kada ingat, tapi kalau pian ingat tarus pang lah. Insya Allah ingat terus tentang akhirat ini ya kalo apa. Insya Allah ya Allah. Dan adalah ia, ya Allah, berbuat barang yang dikehendakinya, padahal tiada sesuatu yang menolak akan hukumnya. Kadada bisa menegah lah, insya Allah. Apa aja itu ya. Mau hantunya kah, mau iblisnya kah, ya kalo. Apalagi dajjal aja, apalagi kawan haja, apalagi manusia lah. Kada harapan nih, kada harapan. Nah, cuman nang ngalihnya kita sekarang nih, keyakinan kita nah kada kaya itu. Kadang kalanya kita nih hanya di mulut aja jua, di perasaan kita kada kaya itu. Nah, itu pangalihnya kita nih lah. Sebenarnya tauhid tu perasaan kalo, di dalam hati kalo tu tauhid tu. Nah, itu pang sebenarnya. Cuman latihan pang lah, latihannya tu pang dulu. Latihannya tu menghadapi masalah tu pang dahulu ya kalo. Nya kada mungkin pang mun masalah tu kadada tu kada mungkin. Nya latihannya tu masalah musibah. Wa ma asabakum min musibatin fabima rahmatillah. Ya kalo. Orang nang diberi musibah ya kalo, tidaklah diberi musibah terkecuali itu hanya sebagai rahmat Allah Ta'ala aja. Nah, tapi orang-orang nang menganggap itu rahmat, orang nang sudah belajar agama, orang nang sudah paham lawan Allah. Ya kalo lah. Amun orang kada paham lawan Allah Ta'ala, kada mungkin menganggap rahmat musibah. Inya kada paham karena pemikiran inya hanya untuk dunia aja. Pemikiran inya hibak-hibak, penuh-penuh hanya ilmu dunia aja. Inya kada paham mana rahmatnya aja, mana bagusnya aja. Jaka garing, jaka kada baduit, jaka ini, macam-macam ai kesusahan, inya kada sampai memikirakan bahwa ini rahmat Allah. Lih, kada sampai. Nah, mudah-mudahanlah kita sampai memikirakan itu. Nah, mudah-mudahan ya kalo lih, mudah-mudahan. Ya jar Allah Ta'ala apa jar? Wa may yattaqillah yaj'al lahu, wa may yattaqillah wa yukaffiru an sayyi'atihi wa yu'zim lahu ajra. Itulah rasanya lah. Orang nang bertakwa lawan Allah Ta'ala itu, yukaffir an sayyi'atih, inya dikafaratakan segala dosanya, dosanya dihapus oleh Allah Ta'ala. Wa yu'zim lahu ajra, dan diberi pahala nang ganal baginya itu. Kadada nang bisa mangirakan pahalanya tu kecuali Allah aja nang bisa maanuakan pahalanya tu. Kan Allah Ta'ala nang memberi pahala tuh. Sampai-sampai malaikat tuh kada tahu berapa gerang batas-batasnya pahala nang diberi orang nang yattaqillah tadi. Nah, cuman nang ngalih kita nih itu pang lagi lah mencapai yattaqillah nih nah, mudah-mudahan ya kawa tercapai lah yattaqillah, mudah-mudahan yattaqillah, mudah-mudahan yattaqillah tu takwa lah ya. Mun jaka bahasa fikih apa aja, wajtinabun nawahi, fal amsalu lil awamir wajtinabun nawahi, itu leh. Menggawi nang disuruh jaka bahasa kitanya tu, meninggalkan apa nang dilarang. Nah, itu di antaranya kaya itu. Handak dalam tauhid kah ilmunya, handak di dalam tasawuf kah ilmunya, handak di dalam fikih kah ilmunya, berataan dah. Kada boleh tauhid haja, kada boleh fikih haja, kada boleh pun tasawuf haja. Jadi berataan. Mun seandainya di tasawuf itu nang dilarang jangan digawi. Mun seandainya di fikih itu nang dilarang jangan jua digawi. Seandainya di tauhid pun jangan jua digawi. Berataan ya kalo. Nah, setelah tiga buting ilmu tadi lengkap sudah kada digawi, takwa ngarannya. Tapi mun sebuting aja kada jadi takwa, kada mau jadi takwa. Kada mau. Kada mau. Kaya itu kalo insyaallah ya. Insyaallah kaya itu. Nah, mudahan kita leh, mudahan nang kita nang ajin belajar fikih leh, nang kita ajin belajar tauhid, nang ajin kita belajar tasawuf, mudah-mudahan kita kawa paham, kawa maamalakan. Seandainya ada larangan, jangan digawi. Seandainya ada nang disuruh, mudahan kawa digawi. Lih, mudahan kawa, insyaallah, mudah-mudahan. Apa aja tu lah, apa aja nang di dalam kitab tu semuanya baik-baik, insyaallah. Suruhannya atau larangannya tu baik-baik berataan. Karena kita paham, nang di dalam kitab seberataan pesan daripada Rasulullah jua sama ya kalo. Itu pusatnya ya kalo lah, awalnya itu. Cuman bersambung, bersambung, bersambung sampai ke pengarang kitab. Itu benar aja. Cuman asalnya dari Rasulullah jua. Semua dari Rasulullah jua. Nah, tinggal kita ya kalo. Mun kita seandainya handak menjalanakan perintah Rasulullah, jalanakan itu. Jalanakan apa nang dianjurakan oleh guru kita, yaitu dalam kitab sini ya kalo lah. Dalam kitab sini, kitabnya ada aja sudah, alhamdulillah. Tinggal dibaca, tinggal dipahami, dijalanakan, diamalakan, tinggal mudahan ikhlas ya kalo, mudahan sabar, mudahan baik. Leh, mudahan bagus ya Allah, ya. Mudahan kawa dijalanakan. Mudahan hati kita ni menerima nang baik-baik, mudah-mudahan. Mudah-mudahan lah, mudah-mudahan. Nya ujar guru Japang bahari leh, mun seandainya hati kita tu masih ngalih tu menerima kebaikan, atau seandainya hati kita tu masih ngalih menerima nasihat urang tu, nah, pian seandainya. Jadi banyak-banyak ujar sidin bebacaan di dalam hati tu, astagfirullah. Mun seandainya jua astagfirullah kita ni kurang, tambahi, banyaki lagi. Mun seandainya jua masih lagi kaitu, tambahi jua lawan subhanallah, lawan walhamdulillah, tambahi. Pokoknya tambahi aja. Tambahi terus sampai mana kita nyaman hati kita, sampai mana masuknya nasihat urang lawan kita. Masalahnya kalau nya kada masuk nasihat nang baik-baik ke hati kita ngini, berarti hati kita kada baik leh. Nah, seandainya hati kita kada baik, berarti kada mau bagus kitanya. Ya kalo, kada mau bagus. Amun urang kada mau bagus, siapa kawannya? Hantu, ya kalo lah. Nah, itu. Kita kada hakun bakawan hantu. Kada mau kita bakawan hantu, jangan hakun. Jangan hakun ya. Insyaallah leh, insyaallah kada pang. Bubuhan pian ni bakawannya malaikat, urang-urang baik, ya kalo lah. Insyaallah lah, ya, insyaallah bagus-bagus kita. Kadang kita buka ni risalahnya Rasulullah, ilmunya Rasulullah. Insyaallah pian tanda kasih sayangnya Rasulullah. Insyaallah tanda kasih sayangnya Rasulullah memadahkan nang baik-baik lawan urang nang disayanginya. Itu secara batiniahnya ya kalo. Mun secara zahirnya kita belajar kitab Sirus Salikin. Nah, itu secara zahirnya. Apa adapun secara batinnya, seakan-akannya dah Rasulullah memadahi kita. Rasulullah menasehati kita, langsung dinasehati oleh Rasulullah. Tinggal kitanya aja lagi, handak kah kada kah, maasi kah kada kah. Nah, cuman mun dahulunya pang lah Rasulullah menasehati sahabat tu dengan celeng mata, ya Allah, dengan dididik, dengan ditarbiyah, dengan ditazkiyah, sekalipun dengan tazkiyah jua. Tazkiyah tu lebih daripada tarbiyah, ya kalo. Nah, itu tah. Itu pang Rasulullah. Rasulullah hebat lah cara mendidiknya, biar iman nang sidin didik dulu bubuhan para sahabat tu. 30, berapa, 13 tahun lah. 13 tahun mendidik tentang masalah iman aja. Luar biasa. Lawas 13 tahun lah. Mun kita tu 13 tahun dididik iman bisa matian soko sudah lih. Lih, iya, bisa matian soko. Iqbal soko tuha soko sudah. Sudah kawin soko kira-kira. Nah, itu. Nang sampai-sampai balai Rasulullah itulah, sampai-sampai para sahabat-sahabatnya Rasulullah itu wani meninggalkan harta, ya, saking jadinya iman mereka tu, kan, ya kalo lah, wani meninggalkan harta, wani memisah bini nang kada handak masuk Islam, wani nang si anak memisah abah lawan nang mamanya jua. Saking kaya itunya tuh iman mereka tuh, kuatnya iman nang para sahabat tu lah, wani meninggalkan kuitannya. Ada sekong pulang, ada nang satunya pulang, wani meninggalkan harta sama sekali kada dibawa harta tu. Itu tuh. Ada kita sekarang nih ya, mudah-mudahan ai. Mudah-mudahan kita pinandu lah ya. Mudahan kita kenal sebenarnya lawan nang ngaran harta kita. Lawan nang orang nang baik, lawan orang nang kada, mudahan kita kenal. Mun kita cocok, ya kalau lawan orang tuh kawani ha. Mun kita kada cocok, bukannya kita kada bakawan, kada. Kita salah kadarnya aja ya kalau ya. Salah kadarnya aja. Salah kadarnya aja kita. Itu pang lah anjuran Rasulullah apa jar? Wa'fu anhum, wa'fu, khudil afwa, khudil afwa. Wa'mur bil urfi wa a'rid anil jahilin. Boleh. Selalu maafkan olehmu. Ya, bahasa Qurannya kayak itu ya kalau. Selalu maafkan olehmu ya Muhammad. Dan suruh inya berbuat kebaikan dan tinggalakan dan jauhi daripada orang nang jahil. Itu pesan Allah Ta'ala lawan Rasulullah. Pesan sidin. Nah, seandainya kita handak kaya Rasulullah, kada pang kaya Rasulullah lah. Seandainya kita tuh handak maumpati, handak mau mutabaah lawan Rasulullah, umpati jalan nang kaya itu ya kalau. Insya Allah baik kitanya. Nang pamulaan kita pemaaf, nang kedua pulang kita menyuruh nang baik-baik, ya lah. Nang ketiga pulang tadi apa? Jangan baparak lawan orang nang jahil. Nah, itu. Wa a'rid anil jahil itu jaka bahasa kita tuh bejauh, bejauh lawan orang nang jahil, jangan tapi diparaki. Nah, itu. Itu Rasulullah tuh ya dipesani lawan Allah kan gitu. Nah, kita apa? Kan salah aja leh. Kita ini tuh salah aja ya. Artian dijauhi ini kada jua pang dihina ya. Kalau kada menghina orang nang jahil, kada, kita tetap mendoakan mereka, tetap kita doakan. Ya kalau kita tetap mendoakan, kita tetap mendoakan. Cuman nang ditakutakan kalau pina kitanya nang termasuk di situ lah. Nah, itu aja pang. Kalau pina kitanya nang terpengaruh di situ. Kalau pina kitanya nang terpengaruh. Mudah-mudahan kada ya kalau lah. Mudah-mudahan kada. Nah, itu. Dan tiada sesuatu yang melintang, yang melintangi bagi segala qadanya itu. Tiada sesuatu yang dapat mencegah daripada keputusannya itulah. Ada dan bisa mencegahnya. Wala mahraba li 'abdin an ma'siyatihi illa bi taufiqih wa rahmatih. Wala quwwata lahu ala ta'atihi illa bi mahabbatihi wa iradatih. Nah, Masya Allah. Maka tiada lari bagi hamba itu daripada maksiat melainkan dengan taufik Allah Ta'ala dan rahmatnya jua. Nah, itulah. Jadi seandainya kita tak ada menggawi maksiat, itu sebenar-benarnya taufik dan rahmat Allah. Sebenar-benarnya itu taufiknya Allah, sebenarnya itu rahmatnya Allah, kasih sayang sidin. Ya, alhamdulillah. Mudah-mudahanlah kita kada menggawi maksiat, ya Allah, mudah-mudahan. Mudah-mudahan itu rahmat Allah. Kita nang bisa tuh kada menggawi maksiat tuh kasih sayang sidin lawan kita. Padahal ini keputusan-keputusan sidin, iradat-iradat sidin padahal, tapi kita kada anu tuh lah, tapi kita kada bermaksiat tuh. Padahal mun seakan-akan di pikiran kita nang basyariah, pikiran kita nang biasa ngini, kita nang bisa bergerak lih. Kan sebenarnya tuh Allah Ta'ala keputusan sidin jua, keputusan sidin, cuman keputusan sidin ini sekalinya nang kada kita berbuat maksiat. Itu bagusnya. Apa jar tadi? Itulah rahmat Allah. Itu taufik Allah. Kan itu leh. Dan tiada kuah dan tiada kekuatan baginya atas berbuat taat. Nah, itulah ya jelasnya leh. Kadada kekuatan, kadada daya baginya itu atas berbuat taat, melainkan dengan kasih, melainkan dengan pemberian Allah, pertolongan Allah dan iradatnya jua. Nah, itu. Jadi dua tu aja lagi, amunnya kita tu kada berbuat maksiat, rahmatnya, kasih sayangnya. Amun kita kawa menggawi nang baik-baik, nah itu apa tadi? Itu pertolongannya, kan jelas aja lah. Sembahyang, oh aku ditolong Allah Ta'ala, nah kayak itu. Imbah tu pulang maksiatnya, oh sekalinya itu apa? Aku kada menggawi maksiat nih, oh sekalinya apa tadi tah? Hah? apa? Rahmatnya itulah ya, rahmatnya. Jadi munnya kada menggawi maksiat, rahmatnya. Amun bisa menggawi taat, pertolongannya, kasihnya. Itu di dalam kitab di sini kayak itulah pembagiannya kalau ya, pembagiannya tah sembahyang, bamajelisan, baca Qur'annya, baca salawatnya, semuanya itu apa tadi kan? Kasihnya, pemberiannya, pertolongan Allah, pertolongan sidin. Sidin nang nalangi kita. Alhamdulillah, kita kawa membaca dengan bujur Qur'annya ya kalau kita kawa menghafal Quran, kita kawa menghafal hadis, kita kawa membaca kitab, kita kawa memaham kitab, itu pertolongannya jua. Mudahan yakin kita lah, mudahan, mudahan, mudahan yakin lah, mudahan kuat keyakinan tuh nah. Jangan sampai kosong-kosong ya kalau, jangan sampai setengah-setengah, mudah-mudahan lah, mudah-mudahan lah. Dan mudah-mudahan akal kita, hati kita tuh hibak penuh dengan ilmu akhirat aja, mudah-mudahan. Mudah-mudahan sampai situ aja kita dulu ya. Mudah-mudahan anu kita beberkah aja nang kita baca ini, mudah-mudahan ya Allah. Wallahu a'lam bishawab. Mudah-mudahan dengan berkat kitab kita kawa selamat dunia akhirat, dan mudah-mudahan kita diampuni segala dosa, dosa kita, dosa jiran tetangga kita, dan dosa seluruh muslimin muslimat. Dan mudah-mudahan jua kita ditambah iman, dan mudah-mudahan jua kita ditambah paham dengan memaham ilmu nang baik-baik, dan mudah-mudahan jua kita bisa mengamalkan ilmu, dan mudah-mudahan jua kita bisa mencintai orang nang memberi kita ilmu, dan mudah-mudahan jua kita bisa mencintai Rasulullah dan orang nang dicinta oleh Rasulullah. Al-Fatihah. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، الرحمن الرحيم، مالك يوم الدين، إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم، صراط الذين أنعمت عليهم، غير المغضوب عليهم ولا الضالين. آمين. ربنا تقبل منا إنك أنت السميع العليم، وتب علينا إنك أنت التواب الرحيم. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. وصلى الله على سيدنا محمد النبي الأمي وعلى آله وصحبه وسلم، والحمد لله رب العالمين. تقبل الله منكم منا ومنكم تقبل يا كريم. اللهم صل على سيدنا محمد.